Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango. O dopha Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watwi bai. O tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani kokno sanani swkang mugwi se swkang khlaio dophano. Bolong le tokthai mokosa suru, o besko naina maya. O dophani kokno moito man khalai, o kaiya yang tongwi maya, o dophano bo. O hasing le solongni wasong kalasi, hake tongwi de tei mailasi, o dophano bo, o dophano bo. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok. Joto chini Tripura o tongnai Tiprasa joto takhuk tei bukhuk songno. Tini chini party IPFT ni Brotherhood Nation Youth IPFT ni twidulmung bai tini sara Tripura ni joto party IPFT no hamjaknai sikla sikli takhuk bukhuk jotono tini chwng chini nangkuk Tipraland abono tikhlainani bagwi chini khorangno sara Tripura o ebong sara desh o no chini khorang tirijak thung, chwngno naipai thung, nuk thung. Joto chini bagwi je chini dopha ya phano chini bagwi kha kai chwngno chubana wngthung tei chini dopharok jotono logi rina wngthung. Aboni bagwi chwng tini Anando Bazar to Khumulwng chwng 7-8 din ni kaisa program chini narwkjak Youth IPFT rok. Je borokni program o chwng joto IPFT ni phano chini Vice President rok, chini ex MLA, tei chini joto bosong, bini allied organization, bini brotherhood organization je tongnai, joto leaders rok phaiwi borokno chwng chubalai tongo. Tei ang bo party IPFT ni president, ang tini bo Youth IPFT ni je chongjak program no success khainani bagwi borok bai logi ri tongphaio. Ani sori hamya hamya phano ang je mansak jora tei borokno logi rinai hwnwi ang tini oro jora phai tabuk borok bai dolo no tongo. Aboni bagwi ang sara Tripura o tongnai joto Tiprasarokno tini o khorangni bisingtwi ang jotono sirina naio. Abo chwng koi bai sotru wngnani bagwi ya, koi bai hamya wnglainani, koi bai bulai toklai aboni bagwi ya. Chini nangmani, chini thwinani bobisot je kaham wngnani bagwi je nangmani abono se chwng adai khainani bagwi Government of India ebong Bharatni Songbidhanno khatigwi sorkarno chwng chini khorangno chwng awai khaio. Kajei chini andolonno chwng jodi kaham khe chwng andolon khai tongkhe, jodi chwng mangya sara Bharat borsho no kwbangma chwng hai alada rajyo sanwi tongnai tongo. National Federation for New State, bo bai chwng deshni uttor, dokhin, pub, poschim joto digini deshni miligwi no tini omo hai nangkukjak joto jati gusti rok omo hai andolon khai tongo. Phiya chwng IPFT 2009 ni simi tinini jora twi abo dharabahik babe abo obbahoto tongnai, je maya sak tongnai, ebong chini andolon abo sadharon ekta andolon ya, abo somosto Tiprabasi rok thangnani andolon se. Aboni bagwi joto Tiprabasi, Tiprasarok thani chini obono message je Youth IPFT ni omo hai program, omo hai andolon, omo bo omo kwtal ya, bosor bosor no wngwi phaio 2009 ni simi. Omo protek bosor akhe hinyo omo ya, je somoyo jora kaham manlainai, jora kaham wngo, aphuru khe hinlaio. Din salsa rogo waisa baino. Nini starting khai thangmani bisingtwi 60 din, 65 din rok bo hinlaijak Youth IPFT rok. Thik abo dino tabuk bo 7-8 din ni bagwi tabuk lam rwlai tongo, Anand Bazar hoite start khaiye tabuk nini 14 Devota Mondir hi tongo, mondir hatai cross khailaikha. Tabuk teisa bwskang thangkha hwnkhe borok tini phungni chapnai rok tiffin rok cha khailainai. Arpore Kanchanpur thunai, Kanchanpurni hoite hisabe no highway romwi borok Khumulwngo thangnai. Hwnkhe borokni bagwi joto Kaitorni thani suri thung, kaham kwrwng khe tini theka bipot kwrwi phiye, kaham kwrwng khe borokni program no success khai manthung, ebong chini Tiprasarok, Tiprasa dopha bo phiyokjak si thung, chini Tipraland bo daiti manthung, abono joto Tiprasani thani chini tini message. Belai no hambai. Slogan rwdi, Dada.